Lackó csavarja be, Rudolf átszállt Majstorovics feje fölött, illetve Wendt feje fölött, kezezés, és 11-es a játékvezető! Egy kicsit kivár, de hát nem lehet kétszer nem megadni azt, ami ott van. Hát ott van, hát bele is ütött ráadásul. Kicsit még rendezkedik a játékvezető, Hajnal fut neki a labdának, és a felső kapufát találja el. Hát miért nincs már egy kis szerencsénk, a fene egye meg? Föllőtt labda, és Majstorovics könnyen gyűjti be, viszont rosszul passzol, na ez egy lehetőség. Rudolf két emberrel szemben, Rudolf megtolja a Szabicsnak, Szabics, gól! Gól! 44. perc! De szép játék volt, és Isaacson nem ért ki a kapujából, Szabics meg átfocizte fölötte. Csak vezet Magyarország, és most nem az ellenfél lő gólt a félidő végén, hanem mi lövünk gólt a félidő végén. Szabics a gólszerző, remek foci volt. Most ők hibáztak, és kihasználtuk a hibájukat. Vezet Magyarország Szabics Imre góljával. Labdát szerzünk, nagyon szellős a védelem, és laposan beteszi Szabics elé, hát ezt tudjuk, így tudjuk őket megverni, és persze, hogy Isaacson elkésik, Rudolf óriási zsugát ad, és Szabics átpöcizi fölötte. Remek foci, vezetünk 1-0. Ezt még nagyon sokszor szeretnénk megnézni. Vezet a magyar válogatott 1-0 arányban. Innen is de jó. 1-0 Magyarország javára. Isaacson lemaradt. Wilhelmssonnak adott gólpaszt. Ki tudta vinni 3 ember között a labdát, és innentől kezdve a pozícióba került. Itt Pintér nem tudott közbeavatkozni, és sajnos így üres maradt a kapuhoz vezető út. Itt ezt a pozíciót talán jobban be kellett volna neki állni. Nem tudott vele mit kezdeni. Sem játszanak hibátlanul, és ők is fáradtak. Varga lövi meg a labdát, és ez így jól lehet Stiebernek. Stieber nagyon kiérjen. Isaacson, üres a kapu. Vladimir, üres a kapu fölé. Ezt kellett tennie Koman Vladimirnak. Rudolf üresen. Rudolf. Priskin mehet, nincs les, Majstorovics bemarad, csak ki van bent. Priskin még a 16-oson belül. Priskin, belövi, gól! Gól! 90. perc! Most mi lőjük a végén! Rudolf, aki adott egy gólpassz Szabicsnak, és most ő kap egy zseniális passz Priskintől, és fekszenek a svédek a földön, és mi meg ünneplünk odakint. Rudolf 2-1! Vezet Magyarország! Mekkora gól volt! Majstorovics csak elkövette azt a hibát, ami benne volt végig. Rudolf Gergely! És hát sokan érdemelnének gólt ezen a meccsen. Rudolf is, aki elképesztő nagyot dolgozott, adott egy gólpaszt, és most kapott egy zseniális gólpaszt Priskintől. Mekkora gól! Priskin megforgatja őket, Wendt megint benne van, de az már az ő baja. Majstorovics is lemaradt, és középen mindenki Rudolftól indul, adja Priskinnek, és ő ér oda Rudolf, még volt ennyi ereje a 90. percben. Hát elképesztő, 2-1. És most meg aztán különösen nagyon gyűlöl ezt a 3 perc hosszabbítást. Emberek, valaki tekerje előre az órát. J'aimerais bien retourner au Congo, en Belgique, essayer de faire un petit tour, passer par là. Okay. J'aimerais qu'il y ait un jour je retourne au Congo. C'était pas facile, quoi. C'était pas facile. Ça a été toujours difficile d'aller dans un milieu que tu connais personne et tout. Et puis après, avec les temps, j'ai réussi à s'adapter. Après, il y avait aussi pas mal de gens qui habitaient dans mon quartier et tout. Après, c'est pas loin, le collège, c'est à côté, là. Et puis il y avait des gens que je connaissais juste un petit peu, quoi. Donc je le croise à la rue et tout, bonjour, bonjour. Après, mais c'était un peu difficile quand même. Mais après, avec les temps, j'ai réussi à s'adapter avec les gens, quoi.
Tiens, toi aussi. Je me sens compter là-bas. Il se fout de la gueule du monde. Bah oui. Mais par contre, tu le fais vite. Bah oui. Vas-y, au cours normal. Oh, les derniers, ça. Ami, t'es en train de tirer avec le casting. Vas-y, t'en vas pas là. Ouais. Ouais, vas-y, allez. S'il n'y avait pas de foot, ça devait être difficile pour moi. Mais comme il y a le foot, ben, ça me permet aussi des cours, de continuer mes études et puis d'être concentré, quoi. Pourquoi pas travailler dans la mécanique ou pourquoi pas devenir entraîneur en sport, quoi, au foot, quoi. Mais ça ne dit pas que non, que j'aime pas l'école. J'aime l'école aussi, je travaille aussi, et puis je me donne à fond, quoi. Si tu sais déjà jouer au foot, ben, c'est facile, même s'il y a des trucs nouveaux, mais c'est facile à arriver à s'adapter. Mais au lycée, si par exemple il y a des matières que tu connais pas du tout, ben, ça va prendre un peu du temps, quoi. Ils sont énervés, ils en veulent à l'arbitre. Vous restez concentrés, vous savez ce que vous avez à faire. On a 45 minutes à faire. Boris, arrière droit. Ok. À toi, Amine, à toi de parler à Boris, t'as tout le couloir. Ok. J'ai jamais vu ce poste-là. Ouais, bah. Après, ça nous a appelé. S'il n'y avait pas des règles, ça ne sera pas de foot, quoi. Donc ça sera à moitié, je sais pas, la guerre. Ouais. Moi, je suis quelqu'un de très poli, quoi. Donc je respecte les gens. Même s'il a mon âge, même s'il n'a pas mon âge, même si c'est... Voilà. Je respecte tout le monde, quoi. Okay. Mais il y a des limites aussi. Et parfois, ça m'arrive aussi, voilà, de quelqu'un, qui, voilà, il te respecte pas, voilà, il dit n'importe quoi sur toi, mais après, voilà, j'arrive à régler le problème tout seul, quoi. Très très bien. T'es sûr? Et c'est toi le meilleur? Je l'espère. Tu l'espères? Il faut être meilleur parce que moi aussi je suis meilleur, donc voilà. C'est un rêve de tout le monde, hein. Si tu fais du foot, tu rêves un jour que tu deviens professionnel. Si tu fais exemple, je sais pas, tu fais tes études, t'aimerais qu'un jour tu trouves du travail. Voilà. Et puis pourquoi pas qu'un jour je devienne professionnel, genre professionnel.